abaiburi bonsi nigo basemiwe kubarinda abana babo erigwetanga korwase bikole byogotachirwa inse. Aya nigo akwanwa chinsemo chia Nyakongo ime ya Gesima ase kaunti ya Nyamira asomoyega bokumwenia omwana ase lieta Joy uyobete kagusiria obogima bwaye ase chinchera chobotutukanu ase kageribuna nigabete kagotachirwa nse na omweli oye akanyara koba kagoitwa ase nsemo yende nigo abagambi bonsi baboliwe kunyara koba abagukora ebikole by'obusali ase binyurime erikwanekya okomenya okuya asabana inchi umuriketo Polycarp Okara utwaleganire roboti uru ase nchera y'obwekirano Kwana nzakari bogonko ganonka igaba iboli baito abatugwata abana abake tigago tigo mwana kogenda ruchere bweka ebi mwana ebyo bike tigako bitoma ruche tigako bitoma bitenye chinsana imegweta chinya ngaunjira ali chinsana imegweta chikoluma abana komoranje onye wogo chikoli chinko ayekuno omongina yenda ligichinko tiga abana nyumba wati abana bao omwana omokobe gutie school mutambo kioroche yori morada konyora mata ida abana moratebe iko tigato tige kobaresi abana batwa iruna nyasaye tigato babwate erinde na barabuto bataboki baba banta wanene tangoro kusiku etare usiago mugaka iganinka no jikamera titi moregete ukwane gitanya kongoli ya retro musuku taribo ya kongoli ya ringi ukara no mwana ne mo no tamanye nyasaye na roro mwana ne kanisa ringi nipate information mo kwenda kanisa yego I want to open taribo yende kanisa ukara ya gende kanisa boni igasi to ikere mu manoba kongo boni igasi to ikere mu manoba kongo abantu baminto Linda abana bawo MSD enene ngoro egintu gyegutu yaretamo n'amasomo umwana w'itajiri n'ubwana w'umutaka bari barasemeze na yura aria nobo munda nobo mutaka kayeke toke n'unya sayigoro nodo barasemeze wewe ngau tekora tikori bana bo ye kuri abana ya na abana pakana na abana kuri Iyon kita wakora, moriya matimo, ingubang Yesu tigaken koro, moriya matimo ne ingubang Yesu, so tapi apa seri yang ngau nggak kami yang namanya bang, ya kerja aja, itu kamu jawabnya, mana yang ngau ni apa lagi, musawamu.